she's right there. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Muhammad Alvin. Can't help but fall in line. Hai teman-teman, ini dia lokasi Grand Mall Maros. Chasing cars and wasting days. Am I here to pass your time? 'Cause all I see are blurred lines. Waterboomnya terletak di belakang mall tersebut. Kita jalan ke belakang dulu ya. Between the lines, those blurred lines. Is this real or am I chasing dreams? Is this real or am I chasing dreams? Chasing dreams. Is this real or am I? Halo guys, kita sudah sampai nih. Ayo kita cek dulu harga tiket masuknya. Kira-kira berapa ya? I must be blind to think that I could steal her heart and change her mind. Fantasy, I realize that there's true. Sampai Jumat 20.000, Sabtu 30.000. Hari Minggu kan hari libur, jadi harganya 40.000 per orang. Begitu ya guys. 'Cause all I see are blurred lines. Am I just chasing dreams? Is this not what it seems? Have I read between the lines? Those blurred lines, those blurred lines. Is this real or am I chasing dreams? Is this real or am I chasing dreams? Yuk kita masuk guys. Kita penasaran dengan apa sih yang ada di dalam waterboom tersebut. Kita cek satu-satu wahananya ya. Ikutin ya. Is this real or am I chasing dreams? Wow, ternyata wahana yang ada di dalam Grand Mall Maros sangatlah mantap, seperti desain Eropa.
inilah guys salah satu permainan yang bagi saya cukup sangat menantang. Jika Anda suka tantangan, silakan ke Grand Mall Maros dan cobain. Inilah pemandangan dari atas menara Grand Mall Maros. Sangat indah ya guys, karena waterboom ini dibangun dengan desain Eropa. Sangat indah ya guys, karena waterboom ini dibangun dengan desain Eropa. Jadi semua pengunjung yang berfoto sangatlah bagus karena pemandangannya yang sangat indah dan keren.